Шупашкарти шкулсенче графикпе килӗшӳллӗн лагерьсем ӗҫлеме тытӑннӑ. Коронавируса пула кӑҫал пӗтӗм ӗҫ-пуҫ интернетра иртет. Кашни вӗренӳ учрежденийӗ харпӑр хӑй программипе усӑ курать. Тӗп хулари пиллӗкмӗш гимназире, тӗслӗхрен, «Ман кил, ман ҫӗршыв» лагерь ӗҫлет. Ӑна ҫӗнӗ шкул патшалӑх проекчӗпе килӗшӳллӗн йӗркеленӗ. Чи пахи, лагерьте кирек кам канма пултарать. Пӗрремӗш сменӑна алла яхӑн ача хутшӑннӑ. Гимнази директорӗн сӑмахӗпе ашшӗ-амӑшӗсем ачасем каллех компьютер умне ларнишӗн питӗ пӑшӑрханнӑ. Йӗркелӳҫӗсем хӑйсем ҫакна лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ачасем валли тӗрлӗ кӑсӑклӑ ӗҫ-пуҫ шухӑшласа кӑларнӑ. Вӗсене пурнӑҫлас тесен ачасен урама тухмалла. Тӗслӗхрен, фотокросс я на месте не сижу, пӗр вырӑнта лармастӑп. Мӗн чи малтанах ӑнлантарса параҫ, мӗн вӑл фотокросс? Вӗсен тӗрлӗ темӑпа сӑн ӳкерчӗксем тумалла, пирӗн урама тухса кӗмелле. Унсӑр пуҫне асфальт ҫинче тухса ӳкермелле, мӗн вӑл ӳкерет, ташласа илмелле, ну тата ыттине те хӑйсен шутласа тупмалла. Смена икӗ эрне пырать. Вӗрентекенсем ачасен канӑвне усӑллӑ йӗркелеме тӑрӑшаҫҫӗ. Чи малтанах ирхи зарядка, кайран тин ӗҫе пуҫӑнаҫҫӗ. Апат та пӗҫерме вӗрентеҫҫӗ кунта. Тӗслӗхрен, хуран кукли, пӳремеч. Ҫапла майпа ачасем наци культурипе паллашаҫҫӗ. Гимнази директорӗн Инна Исаевӑн сӑмахӗпе, ачасене ӗҫе юратма хӑнӑхтармалла. Ҫакӑ ашшӗ-амӑшне те пысӑк пулӑшу пулать. Чи пахи, лагерьте ытти вӗренӳ учрежденийӗнче вӗренекенсем те канма пултараҫҫӗ. Проект Раҫҫейӗпех ӗҫлет. Анчах та хальлӗхе Шупашкарти пилӗк шкул ҫеҫ унта хутшӑнасси пирки пӗлтернӗ. Иккӗмӗш смена ҫӗртме уйӑхӗн вунулттӑмӗшӗнче пуҫланать. Ҫав вӑхӑт тӗлне кӑмӑллакансен шучӗ ӳсессе шанаҫҫӗ кунта. Пирӗн лагерӗн хӑйне евӗрлӗхӗ вӑл пирӗн тӑван ҫӗршывпа ҫыхӑннӑ. Вӑл виҫӗ пысӑк блокран тӑрать. Пӗрремӗшӗ вӑл пирӗн Раҫҫей Федерацийӗ, иккӗмӗшӗ пирӗн тӑван республика, виҫҫӗмӗш хӑй вӑл тӑван килпе ҫыхӑннӑ. Эпир пурте хамӑр пурнӑҫа тӑван килтен пуҫлатпӑр. Пирӗн республикӑн кӑҫал пысӑк юбилей, 100 ҫул вӑл йӗркеленни тата пирӗн 12-мӗш июнь тӗлне лагерӗн пӗрремӗш сменине Раҫҫей кунӗ лекет. Уявсене те кӑҫал шавлӑ ирттермӗҫ. Онлайн мелӗпе пулсан та кӑсӑклӑ йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Ачасем валли те тӗрлӗ конкурс шухӑшласа кӑларнӑ вӗрентекенсем. Чи хастаррисене парне кӗтет. Хӗрачасемпе арҫын ачасем хӑйсем те пӗр-пӗрне вӗрентме хатӗр. Тӗслӗхрен, пиллӗкмӗш класри Анастасия Ютубри хӑйӗн блогне ертсе пырать. Хӗр пӗрчи пӗчӗкренпех ал ӗҫӗпе кӑсӑкланать, мӗн пӗлнине ыттисене каласа парать. Лагерьте канакансемпе Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова тӗл пулчӗ. Вӑл ҫӗнӗ шкул проекта йӗркелесе пыраканӗ. Унӑн сӑмахӗпе чи пахи онлайн-лагерьсенче тӳлевсӗрех канма пулать. Коронавируса пула шкулсем ҫеҫ мар, ытти вӗренӳ учрежденийӗсем те хӑйсен ӗҫне ҫӗнӗлле йӗркеленӗ. Ҫапла майпа вӗрентекенсем те, ачасем те интернетра ӗҫлеме хӑнӑхаҫҫӗ. Паллах, куҫа-куҫӑн тӗл пулнине нимӗн те ҫитмест. Хальлӗхе ачасем электронлӑ карта ҫинче пӗр-пӗрин валли ҫырусем хӑвараҫҫӗ. Кӗҫех интернетра мар, шкул картинче курнӑҫма ӗмӗтленеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Никита Углев.